Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв «Ижавиа» огазеяськонын ужасьёсын пумиськылӥз. Предприятиын Россиысь граждан авиацилэн нуналэзлы сӥзем сӥё-дано кенешон ортчиз. Туннэ авиакомпания Удмуртиын одӥгез бадӟымез выт-тырись предприяти луэ. Кылем арын пӧртэм коньдэтъёсы 284,5 миллион манет тыремын. Валля арен ӵошатыса, со 63,5 процентлы тросгес. Александр Соловьёв Россия азьмуртэн пумиськылэмез сярысь но вераз. Отын аэропортысь самолётъёс ӝутскон-пуксён сюресъёсты выльдон сярысь но ужпум ӝутэмын вал. Со ужъёсты ӝоггес кутскыны кулэ шуыса валан вань. Ужпумез быдэстон бордын ӵош тыршомы, вераз Удмуртилэн тӧроез. Удмуртиысь ветеранъёслы но пенсионеръёслы мер проездной билетъёсты выльысь берыктозы. Сыӵе ужпум кивалтэт азе пуктӥз тӧро Александр Соловьёв. Тодады вайто, та толэзе ветеранъёслы кык пумо билет ӵектэмын вал. Одӥгез 600 манет тыр, таизлэн нокыӵе лимитэз ӧвӧл но, 360 манет тыр, таиз транспортэн 60 пол мынон-ветлонлы гинэ чакламын. Со понна вӧзаз сётӥське на 60 талон, но арлыдоос ивортэмъя, сое уже кутыны туж секыт, вылаз ик пичи кагазэз ыштыны туж капчи. Ну, уг кельшы, конечно, уг кельшы. Малы? Уг. Ну, потому что неудобно. Ыштӥськом, неудобно, потому что памятьмы ӧвӧл ни, синмы уг адӟы, ну, синъёсмы ведь пенсионер, вань пенсионеръёс. Воштыны кулэ. Воштыны кулэ, что-то изменить. Элькун тӧро кивалтӥсьёсты азьвыл проездной билетэз выльысь берыктыны косӥз. Кызьы ивортӥзы транспортъя министерствоын, ужпум быдэстэмын ни. 1-тӥ южтолэзьысен азьвылэз ик лимиттэк проездной билет берыктэмын луоз. Солэн дуныз 413 манет тыр усёз. Удмуртиын «Пельняньлэн дунневыл нуналэз» нимо кыкетӥез фестиваль кутскиз. Со 13-тӥ тулыспалозь кыстӥськоз. Фестиваль радын чаклам ужрадъёс сярысь журналистъёслы ивортӥз йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Пельняньлы сӥзем фестиваль туэ кыкетӥзэ ортче, миым со ваньмызлы кельшиз. Со сяна, событийной нимаськись туризмъя Россия конкурсын кыкетӥ инты басьтӥз. Туэез фестиваль но «Удмуртия — пельняньлэн вордскем интыез» брендэз азинтон улсын радъяське. Со радын трос пӧртэм ужрадъёс чакламын. Йылпумъяськоз вуоно арнянуналэ Ижкарысь Шор площадьын бадӟым ужрадэн. Со радын туэ нырысьсэ пельнянь шудонъёс ортчозы. Фестивальлэн программаез пыртӥм вань тунсыко сыӵе шудонъёс, кудзы удмурт калыклэн но вал, толалтэ шудонъёс, ӟуч калыклэн но вал сыӵе тунсыко шудонъёс. Луозы хоккей но, кёрлинг но, пӧртэм-пӧртэм шудонъёс, мон малпасько, туж шулдыр луоз. Ижкарын кылъя, удмурт кылъя но литературая улоскуспо олимпиада ортчиз. Ёросъёсысь но бускель улосъёсысь 160 пала пиналъёс тодон-валанъёссэс эскеризы отын. Тест амалъя висьсынан кылъя но литературая нимаз радъяськиз. Удмурт кылэз тодӥсьтэм дышетскисьёслы но асьсэды эскерыны луонлык вал. Кузебай Герд нимо гимназие люкаськем пиналъёс — со ёрос олимпиадаосын вормисьёс. Анжелика Севастьянова Татарстан элькунысь Теремшур школаын дышетске. Татчы вуытозяз со Менделеевск ёросъя вормись луиз. Бӧрысь Казаньын ортчем удмурт кылъя олимпиадаын. Удмурт кылэз дышетско садикысен ик. Азьланяз малпасько удмурт факультетэ яке дизайнеры пырыны. Мон дышетскисько со школа сяна художкаын, детский школа искусств. Отын кельше суредаськыны. Олимпиадае котькуд пыриськись дышетсконзэ азьланьтыны капчиятэм сяна коньдон премия басьтыны быгатэ. Вормисьлы 30 сюрс манет уксё сётозы. Соин котькуд ёрос олимпиадае тужгес кужмо, быгатӥсь нылпиосты ыстэ. Дэбес ёросысь но туэ олимпиадае визьмоосыз пӧлысь уката но визьмоосыз тямыс пиналъёс пыриськизы. Сизьымез соос ёрос олимпиадаын вормисьёс, нош одӥгзэ кылем арын таӵе ик региональной олимпиадаын вормись вал, и сое ӧтизы на туэ 11-тӥ классын со дышетске ни, эшшо одӥг пол со олимпиадае пыриськыны. Та нылашмы милям укмысэтӥ классын басьтӥз вал кылъя нырысетӥ инты, литературая куинетӥ инты, кылем арын бертӥз куинетӥ интыын, малпаськомы, туэ но урод выступать ум каре шуыса. Удмурт кылъя олимпиадаын вожвылъяськон арысь аре кужмоя, пыриськисез но туэ тросгес. Мийым ке 140 адями вуиз, туэ 160-лэсь ятыр нылпиос тодон-валанзэс эскерыны мылкыд каризы. Жюриослэн ужамзыя вераны луэ, нылпиослэн арысь аре тодон-валанзы мургес но мургес луэ шуыса. И, конечно, со тоже шумпотытэ. Вот тани йылпум, лыдпусэз будэ шуыса, ведь со кыӵе вывод лэсьтыны луэ. Удмурт кыллы но литературалы интерессы, тунсыкъяськемзы нылпиослэн уг быры шуыса, а наоборот, ӝутске шуыса. Удмурт кылъя олимпиадаын вормисьёслэн нимтулъёссы тодмо луозы 10-тӥ тулыспалэ. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаркан ёросысь Мувыр шоръёзо школа куноосты пумитаны дасяське. Вуоно кӧснуналэ, 13-тӥ тулыспалэ, кылдэмез дырысен 25 ар тырмоз. Сомында тырмиз Суроново гуртысь шоръёзо школаез та гуртэ выжтэм дырысен. Со дырозь татын покчи классъем школазы гинэ вал. Вераны кулэ, Мувыр школа ёросын одӥгез устоез, дышетскисьёссылэн ӟечлыко тодонъёссыя но, пиналъёсын ужан амалъёссыя но. Котькуд нылпилы ӟечлыко тодонъёс сётэм сяна, солы улонын ассэ шедьтыны быгатонлыкъёс пыӵатон сярысь сюлмасько. Одӥгез программазы озьы ик нимаське: «Лидер 21 века». Соя котькуд нылпиез азьветлӥсь луыны дышето. Одӥгез, например, самопрезентация лидера. Одӥгез личностной план, кызьы гожтэ пинал, яке вот быдэс огназ гинэ ужа, яке со ужа быдэс командаен люкаськыса. Нырысь озьы вал: чырткемъёссэс изьыса, кинлэн сыӵе инкуазен сётэм деловой качествоосыз вань, адӟыны луэ со пичи школаын, сооссэ гинэ нырысь дасяськомы вал, али вань быдэс классысь. Вавож черкогуртысь «Удмурт корка» клублы 5 ар. Пичи юбилеез пусйыны ёрос лыдӟиськонние люкаськизы клублэн вань ёзчиосыз. Вуизы Ижкарысь ӧтем куноосы но. Тӧр шоразы вал кылбурчиос Галина Романова но Лидия Нянькина. Пумиськонэ вуылӥз Светлана Добрякова но. Тодмо кылбурчиос Галина Романова но Лидия Нянькина Вавожысь «Удмурт корка» клублэн тужгес но дуно кунооссы. Огазеяськонлэн валтӥсь ужпумез со — шаерысьтымы тодмо но дано адямиосын пумиськылонъёс радъян, соосын тодматскон, кенешон, соослэсь марлы ке но дышетскон. 5 ар куспын 30-лэсь трос пӧртэм пумиськылонъёс вал ини. 42 адями пукиз ини тӧр шорамы. Малы тодӥсько, кӧня адями, малы ке шуоно, котькуд тӧр шор куномы милям палэзь весь бырттэ. И со палэзьёсыз лыдӟыса, тон лыдӟы, 42 палэзь бырттэмын ини, палэзь весямы. «Удмурт корка» клубе ӵемгес ветло пенсие потэмъёс. Соос пӧртэм удысъёсын ужамын, но котькытын соос азьветлӥсьёс вал. Тани татын но соос туннэ кадь ик ӝӧк сьӧрын толэзьлы быдэ мӧзмем мылкыдзэс буйгато. Мон татын пумиськисько яратоно эшъёсын, гажано калыкен. Мон татын одно ик басьто кыӵе ке но выль ивор, потому что ми татын только кырӟаса-мараса гинэ ум улӥське, одно ик библиотека милемлы кыӵе ке но выль иворъёс сётоз, выль сямъёс сярысь вералозы, азьлон вуж вашкала дыръёсыз но, али дыръёсын но, писательёсын но, поэтъёсын пумиськиськом. «Удмурт корка» клублэн азяз трос ужпумъёс пуктэмын. Нылпи садэ ветлӥсьёсты, покчи классъёсын дышетскисьёсты со одӥг ог ужаз кыскыны быгатэ ке, арлыдоослэн ас палазы егитъёсты но адӟемзы потэ. Со бордын туж трос ужаны кулэ ай, шуо клублэн ёзчиосыз. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мадьяр шаерысь Искасентдьёрдь черкогурт но Веспрем кар туэ финн-угор дуннелэн шор сюлэмъёссы луо. Ог-огзылы матэ интыяськем гуртын но, черкогуртын но карын трос выль проектъёс радъясько ни. Нырысетӥ интые потэмын калык лулчеберетэз узырмытонэн но туризмен герӟаськем ужъёс. Калык куспо герӟетъёсты юнматон борды басьтӥськемын шаеръёсысь нимысьтыз ыстэм муртъёс но. Удмуртиысь отчы мынэмын Дарали Лели. Искасентдьёрдьын улӥсько мон. Мон отчы вуи Россиысь финн-угор калыкъёслэн адямизы сямен. То есть мон огласянь тодматӥсько гуртоосты Россиысь финн-угор калыкъёсын, кусып возисько, мукет ласянь финн-угор дуннелы усьтӥсько Искасентдьёрдез. Финн-угор дуннеысь шор карзэ быръёнъя калык куспо проектлэн емышъёсыз арысь аре золгес шӧдӥсько. Тодады вайытӥськом, нырысьсэ 2014-тӥ арын та ӵошатсконын вормисе потӥз Удмуртиысь Быгы гурт. Тани туннэ ваньмыз. Ӝыт пумиськомы. Ӟеч луэ, чебер нунал тӥледлы.